Phaidi hinkhe, Kokborok DSC 1, Kokborok thungnuk, kothoma bwsa, kothomayungni kok yaphang, oborokno chwng nailainai tini. Hinkhe aboni swkang Kokborok thungnuk tamo, abono chwng laibuma rwksawi nailaianw. Hinkhe Kokborok thungnuk, Kokborok kokrwbaini rukungo eba Kokborok kokrwbaini laibumao buphuruni simi swina chengjakkha eba buphuruni simi yapri sekha, aborokno laibuma rwksawi chwng saimanlaianw. Phaidi hinkhe aboni swkang thungnuk tamono hin, abono saimanlaigranai. Mungsa swkni kosol khe phunukmanino wngkha thungnuk. Thungnukno Engreji kok bai hino drama. Drama kokthai naharjakkha kwcham Greek kokthai dramni. Dramni kokmangno wngkha khlaimung, to do eba to act. Hinkhe phaidi teibo kaham khe saimanlainai, thungnuk tamo, aborokno teibo kaham khe sukrubwi salai. Thungnuk wngkha kaisa kha bisingo chopjak tongmani tongmung chamung, hukumu mukumu, rwchapmung mwsamung, tongthok chathok, walai suklai, hamjakmung, naslemung, aborokno thansa khe dadak sidak hayao mangpilini bisingtwi phunugwi rio. Hinkhe thungnukno hodani ainabo hwnwi sajago. Tamoni hinkhe o thungnukni bisingtwino hodani joto tongmung chamungno phunugwi luku sicharima lama. O thungnukni bisingtwino luku sichariwi manno thungnuk khlaimungni bisingtwi. Hinkhe thungnukni laibumano chwng saimanlainai Kokborok kokrwbaio, Kokborok thungnukni laibumano twi. Kokborok kokrwbaio puila Egiye Cholo hwnwi chwng swikwrwng Sudhana Debbarma bai swijak 1948 bisio swijak mano. Abo wngkha Egiye Cholo. Abono wngkha Kokborok kokrwbaini puila kothoma, sorry, thungnuk. Hinkhe o thungnukni ulo chwng laibuma rwksawi nugwi mano Porikshit Bidruho hwnwi kaisa thungnuk mano. Abo wngkha Sudhana Debbarma baino swijak. A thungnukni bisi kwrwi. Aboni ulo 1973 bisio Olindra Lal Tripura bai swijak tai kaisa thungnuk mano. Abo wngkha Lamani Homchang. O Lamani Homchang thungnuk Kokborok kokrwbaini khotolo puila proscenium theatre hwnwi sajago. Hinkhe laibumano rwksawi chwng teibo nugwi manno swikwrwng, borom gwnang Semlal Debbarma. Swikwrwng borom gwnang Semlal Debbarmani kwbangma swijak thungnukrok chwng laibumano rwksawi naikhe khe mano. Abo wngkha Bengsnal 1. Swijakmani bisi wngkha 1973 bisio. Aboni ulo Bengsnal 2. O Bengsnal 2 swijakkha 1974 bisio. Aboni ulo chwng nugwi manno Sitwtwi Siyatwtwi hwnwi kaisa thungnuk, abo wngkha 1986 bisio. Bini teibo swijak thungnukrokni bisingo tongo Yagul, Haba Paikha, Thwina Swkang, Mung Narwknai, Mai Kwtal, Kormoti, Khibikha, Ainani Mwkhang, Gobindo Manikya, Rangola, Tamongwi, Akorok mungwi bini thungnukrok chwng Kokborok kokrwbaini rukungo nugo. Abono karwi laibumano rwksawi naikhe khe teibo nugo, 1974 bisio Kolijug mungwi kaisa thungnuk chwng nugwi mano, swinai wngkha Jogotbasi Jamatia. Aboni ulo 1975 bisio taisa haino hai nugwi mano, abo wngkha Thwi Phuta, swikha swikwrwng eba thungnuk swikwrwng Subodh Lal Jamatia. Hinkhe thungnukrok a jorao mojomano swijakha bwskangni salo, bwskangni ayang bisirogo. Phiya 1980 bisio phaiwi thungnuk swijaknani Kokborok kokrwbaini rukungo aswk swijakliya, tangwi hinkhe khe oroi poroi nangmani jora 1980 bisio Kokborok kokrwbaio siring sorop wngwi thangkha a jorao. A jorao abo haini bagwino thungnuk aphuru bathagwi tongkha swrapsa. Bathakmani yak ulo haino hai swi kwrwng borom gwnang Sir Nondo Kumar Debbarma bai kwbangma thungnuk swijakha. Bini a thungnuk rok chwng oro kaisa kainwi khursaui salaino. Abo wngkha Bubar mungwi kaisa thungnuk, abo 1970 bisio. Hinkhe Mukumu mungwi kaisa thungnuk, abo hinkhe 1974 bisio. Hinkhe Kok Kisa Koktang Hai, abo bo wngkha 1984 bisio. Hinkhe tei kaisa tongo Mari mungwi thungnuk. A thungnuk 1985 bisio swijakha. Aboni ulo Randijwkma hinwi mano, abo bo 1987 bisio. Hinkhe Sikhok hinwi chwng tei kaisa thungnuk mano, abo 1986 bisio no. Hinkhe tei kaisa tongo bini thungnuk Imangni Bwsarok, abo 1991 bisio sak baithang Sir Nondo bai swi karijakkha o thungnukrok. Hinkhe laibumano rwksaui chwng teibo nugwi mano, thungnuk swi kwrwng borom gwnang Sir Narendra Debbarma. Bobo khoroksa thungnuk swi kwrwng hwnwi sinijagwi tongo. Uansuk kwrwng Kokborok kokrwbaino hamjaknai bobo. Bini thungnukrokni bisingo chwng nugwi mano. Aborok wngkha Kha Siya hwnwi kaisa thungnuk bini swijak mano, abo 1976 bisio swijago. Aboni ulo Imangni Bipiring Kobono, abo 1982 bisio. Aboni yak ulo chwng nugwi mano Achaima Ha mungwi kaisa thungnuk, abo 1982 bisio swijakha. Aboni ulo Nukhung Hamari Bosong hwnwi tei kaisa thungnuk mano, abo 1983 bisio. Aboni ulo nugo Mirik mungwi tei kaisa thungnuk, abo 1984 bisio. Hinkhe aboni ulo nugwi mankha tei kaisa Thaplani Sindur, abo 1984 bisio. Hinkhe aboni ulo taisa nugwi mano Aitorma, abo 1986 bisio swi kwrwng Sir Narendra Debbarma bai no omorok o thungnukrok swijakkha. Hinkhe o thungnukrokni bisingo chwng swinai teibo nugwi mano Madhusudan Debbarma. Obo laibuma rwksawino chwng nugo. Bini puila swijak thungnuk chwng mano Chamri Ompa, Kwkhwrang Siyal, Ekalobyo, Chethuang, aboni ulo Monai Ham hwnwi tei kaisa thungnuk chwng nugwi mano. Abo wngkha swi kwrwng Madhusudan Debbarma bai swijak thungnukrok. Aboni yak ulo tei khoroksa thungnuk thwngnai thwngkwrwng Ruhi Debbarma bai swijak thungnukrok chwng nugwi mano. Bini thungnukni bisingo tongo Khumpui, hinkhe aboni ulo Kuchuk Kherengbar, aboni ulo Toling Yasku hinwi rok tongo. Kuchuk Hachikam, Toling Yasku, hinkhe Buini Hambara, Baithang Dogra, hinkhe Swkal mungwi tei kisa thungnuk. Aborok chwng laibumano rwksawi naikhe khe nugwi mano. Abo swikwrwng Ruhi Debbarma bai no swijak joto thungnuk. Hinkhe aboni yak ulo sana thangkhe teibo nugo, teibo swikwrwngrok tongo. Aboni bisingo tongo Semacharan Tripura bai swijak, abo wngkha Lamani Homchang. Aboni yak ulo Nagendra Jamatia bai swijak Hakor Bisingni Nokhor Bai Sidi. Hinkhe swikwrwng Chandrakanta Murasing bai swijak Harimi mungwi koklop, sorry, thungnukrok kwbangma chwng obo hai khe kwbangma thungnukrok swijak mankha Kokborok kokrwbaini laibumao. Hinkhe Kokborok kokrwbaini laibumao o thungnukrokno karwibo kwbangma thungnuk tongo. Phiya chwng next class o teibo kaham khe salainai. Hambai jotono. Hinkhe jotono no kha kaham yapharo norok obono nailaidi, porilaidi tei saimandi. Hambai jotono.